Yes, comrades, good morning. Mwazuka bwanji komanso enanso muli bwanji? Okwiya bakwiya ni choncho, koma muchira. Osangalala sangalalani, koma musasangalale kwambiri, mukhale ndi ma limits. Chilichonse chili m'malo. Amene mukonda dziko lathu la Malawi, pitani ku church mukapempherere kuti tonsefe tiyambe kulikonda dziko lathuli mwamtendere, mwaufulu, mokhazikika bwino, mitima m'malo. Choyamba ndithokoze kwambiri, ndinosangalala kwambiri. Chokamba chikundisowa, komabe ndine munthu, ndiyena kuti ndiyankhule ndithu pang'ono. Pamene ndingayankhule ndi pamene lero li Mulungu andipasa kuti ndiyankhule choncho. Choyamba ndikuthokoza kwambiri mwambo wochitika dzulo usiku wathawu ku BICC, komwe UTM imapanga launch manifesto yawo yomwe tizipanga, tiyitenga kupita nayo kumamizi, chida chomwe tizitenga kumakauza Malawi, chomwe chipani cha UTM mosogoledwa ndi Dalitso Kabambe ndi running mate wake Matthews Mtumbuka atayendere fundo zimene zozo. Ndiye manifesto yapangidwa dzulo, koma manifesto iyo yapangidwa dzulo, yapangidwa launch dzulo, tiyitenga kupita kumene koko. Koma teni tione siku la dzulo, kodi linali bwanji dzulo ku BICC? Sikuti kunayaka moto kwenikweni, ayi, koma nali zinthu zosangalatsa, zodabwitsa, zomwe Amalawi ambiri omwe anali ndi nkhawa kumbuyo konseko, dzulo nkhawa zawo zatha. Ndikukumbukira bwinobwino, kapena anzanga ena mukukumbukira bwinobwino, takati ukamba za Mary Chilima kumbuyo konseko. Mary Chilima bwanji atenge chipanichi after the death of the husband, amalemu SKC, may so keep it rest in peace. Mayi Chilima dzulo asekerera, asangalala, komanso akhutira ndi zomwe zikupanga ku UTM. Aso asangalala kwa basi, komanso zinthu zamanyado kwambiri, zinthu zonyadilisa kwambiri, kuti after so many, so many suggestions, so many wishes, anthu ambiri mafuna ndithu kuti Mary Chilima aonese ndithu kuti akusangalala ndi mmene zinthu zikuyenda ku UTM. Dzulo mwasimikizatu kuti Mary Chilima ndi wokhwima nzeru, ndi mayi wozipereka ngati mmene amaziperekera mamuna wache SKC. Let me say like this: Amalawi tonsefe, amuna, akazi, kapena azibambo ndi azimayi, timakhala m'mabanja wokwatirafe ndi azikazi athu. Ngati kuntchito zinthu sizinayende bwino, tikauza akazi athu kunyumba, amakhala okhumudwa. Olo ena sima amaphika utani yosapsa, kapena ena amapsereza ndiwo, ndekuti mkazi wakhumudwa: amuna anga kuntchito sizinayende, kapena ku business abera ndalama, sizinayende. Aliyense nyumba amakhala okhumudwa. Ndi Amalawi muziwe ichi: ngati kumalawi kuno kuli mayi mmodzi yemwe wapirira kwambiri pa moyo wake chifukwa cha ntchito za amuna ake, ndiye mayi Mary Chilima. Andinezo ndikuonera TV, ndikuona pa phone, pa TV, kumaona Mary Chilima atanyamula manifesto ya UTM, misonzi inatuluka, nakhesa misonzi mwina katatu konse. Komanso I had a chill on my back. Pansana kenake kana ndiyende ndithu, I had a chill, ka chill makaziwa kuti chichi thupi linadabwa ndithu. Ah, Mary Chilima zona, amayi Mary Chilima lipo, I felt it. Ah, this woman, no, sinayembekezere zimene ziziya. I thank very much anzathu achipani cha UTM for the good organization ya event manager. Koma Mary Chilima took the show yesterday. Akuluakulu, ndakamba kale kuti munthu wakhala pa banja, mayi ndi bambo, abambo akamadandaula kuti kuntchito kwanga kuzisizili bwino kapena ndichosa ntchito, munthu amene amadandaula kwambiri amakhala mzimayi. Mukati muone moyo wa Mary Chilima ndi Saulos Chilima, mmene amakhalira atayamba ndale Saulos Chilima as vice president wa chipani cha, I mean, vice president wa APM, nthawi yomwe Bingu amene, nthawi imeneyo DPP ili mboma. Mukati muone mmene Saulos Chilima anavutikira ku DPP, chifukwa ambiri Amalawi mumayiwala kuti Saulos Chilima anavutika ali ku DPP. Mumayiwala kwambiri, mukuona kwambiri za MCP, koma ku DPP Saulos Chilima anavutika kwambiri. Mwina ndi kumene anavutika kwambiriso kuposa simwina ku MCP. Chifukwa chani? Chifukwa Saulos Chilima anangochoka ku ntchito kukamba ndale zake ku DPP. DPP ndikulowa mboma. Moyo wake woyambirira pa ndale, Saulos Chilima anayambira ku DPP, ngakhale ena amati ku UDF, koma ku UDF sanali running mate yake. Koma ku DPP he had a good position as the vice president of this country, koma anavutika mpaka anachita chipani cha DPP kupanga resign ndikuyamba chipani chake cha UTM. Ndoti Saulos Chilima pene paja anali wopsa mtima kwambiri, koma munthu amene amavutika kwambiri anali mkazi wache Mary Chilima, ndi amene amavutika chifukwa amaona amuna ake amene amavutikira kudandira kwambiri. Chilima amakadandira kwa akazi ache omwe ndi amene Chilima alipo aliloli ndi amoyo. So ngati Mary Chilima akubwera poyera leroli kumapanga nawo endorse kapena launch manifesto ya UTM, chipani chomwe amuna ake anayamba, anali msogolo woyamba, osati kuyamba koma anali msogolo woyamba wa chipani cha UTM, ndi zinthu zonyadisa kwambiri. Koma zikutiphunzitsa chani? Tikutengapo phunziro la mtundu wanji? Nawo ku DPP Saulos Chilima anavutika. Mavuto onse amene anavutika nawo Mary Chilima, amene anavutika nawo Saulos Chilima ku DPP, Mary Chilima kwaziwa. Mavuto onse omwene Saulos Chilima anali anaona mpaka kupita kuli chete ku MCP, Mary Chilima kwaziwa. Ndiyena manena za ma alliance, iyayi, UTM ipite pa alliance ndi DPP. Ah, ineyo za ma alliance jandimazikana, ndimaona nkhani yake imene iyi. Kodi mupanga bwanji alliance ndi anthu omwe anatizunzira mtsogoleri wathu? Munthu anazunzika ku DPP, basi lero muti ayi, DPP ndi UTM akhale pamodzi. Ah, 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 Amalawi, that was a grave mistake. No wonder Mulungu anakana kuti UTM ndi DPP akhale pa alliance. Ndipo wina wache lero akamayankhula kuti iyayi, ifeyo a UTM tipite ku DPP, ameneyo mumuone ubongo wake, alibe nzeru. Saulos Chilima anavutika kwambiri ali ku DPP. Ndiye lero ena, ayi, sitingawine chifukwa choti kupanda DPP. Zausiru zimene zonse. Tiyeni, Mulungu ngati pali choona, chinthu chikakhala cha chilungamo choona sichimaopa ayi. Ine don't see why Amalawi mukuopa. Ngati ngati UTM ikupanga zinthu zokomera Amalawi, UTM ikupanga zinthu za chilungamo, why do you need an alliance ndi anthu ozunza zinzawo pandale, Bwanji ino mukuoneratu DPP inazunza Saulos Chilima, tonsefe maiko tinazunzika ndi DPP. Ndiye basi wina lero akumazuka, iyayi, bwanji tipange ugwirizano DPP ndi UTM? Ah, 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 ah. Chilungamo sichimachepa. Kachilungamo kakang'ono kamene UTM ili nako under Dalitso Kabambe, kapena kachilungamo kamene kalipo, kanalipo nthawi imeneyo SKC ndi chipani chake cha UTM nthawi imeneyoyo, kamene kaja msakaderere, ndi kakakulu lero likakula. Tisabwerere nzeru chifukwa chakuti tikuopa ngati kuti mwina ndife anthu akuba kapena ndife anthu osowekera kopita. UTM is an instrument on its own. UTM is an asset on its own. Amene akufuna chilungamo kuMalawi kuno angojoyina UTM, zake zamuyendera. Munthu wodana ndi UTM alibe sogolo, chifukwa mwini wake wachipani amene anali msogolo woyamba wa chipani chimene chichi anapita kuli chete asanayambane ndi munthu wina aliyense. Zinazi timangoyambana mongoyerekeza. So amene Chilima akuziwa mazunzo amene anakumana mamuna wake ali ku DPP as vice president of the republic, komanso akuziwa mavuto amene anakumana nawo Saulos Chilima ali vice president wa Chakwera, titamkakamiza kukhala running mate wa Chakwera. We made that grave mistake. Chipani chakupha, sungatenge mbuzi ndi fini, mbuzi ndi fisi kuwayika pamodzi kupanga ubale. Fisi azadya mbuzi chifukwa mbuzi simaziwa kuluma. So nkhani ya alliance ya Malawi, forget about it. Amene mapanga za makamba zoti ayi, tipite Malawi, UTM ipite ku alliance, ah ah, alliance izikhala ya fundo zenizeni, osati zoti gona nkuphe, ayi. So mmene Chilima akuziwa zonsezo, and I'm happy today tangosani masiku pang'ono, ziganizo zimene tikupanga panopa ndizongoona kuti kodi Dalitso Kabambe timpase mavoti angati, koma zoti kapena tivotere enawo, ziganizo zimene zonso mulibe. Amalawi ambiri munachosa kale. There's no way munthu panopa ungamataye nthawi to vote for DPP. There's no way, Malawians, this time you can think of voting for MCP. Then nanunso ndinu anthu oyipa. Kwa munthu wina aliyense wabwino akavota UTM. Mary Chilimatu wanyamula manifesto ya UTM icha, mkazi wa malemu. Azimayi, give support to this lady. Kunyamula kumene wanyamula manifesto ija zulo Mary Chilima, kuiweva mwamba, Amalawi tonse tayiona. Azimayi, zoona muone mazunzo amene makumana nawo amuna anu akamavutika kuntchito kapena akamapondesedwa ndale. Support the lady. Women vote. Nanzimayi amene sazavotera chipani cha UTM ndi mmene Mary Chilima wanyamulira manifesto imeneji, mzimayi ameneyo ndi wokufa mutu. Mary Chilima lost the husband, not kuti mwina amuna ake a Mary Chilima anachita kuzimangira akukangana ndi akazi awo awo, hayi. Saulos Chilima anafa imfa yowawa ya ndege yoyamba, imfa yowawa kwa basi. Then he never died out of family language, ayi. So comrades, Malawians, azimayi, ganizani bwino pamene papa. Mzimayi nzanu wakuonesani njira. Azimayi ndi amene mavutika kwambiri ngati ndale sizikuyenda bwino muziko. Mary Chilima is a good example, suffered a lot chifukwa cha mwamuna wake kuzunzika pandale ndi azimuna azinzake. Azimayi mumavutika kwambiri ndinuyo ngati nyumba mulibe chakudya kapena ngati ana akulephera kupita school, school fees ikavuta, mumalira kwambiri ndinuyo azimayi. Panopa mzimayi wakusogolerani, the widow, mwamuna ake anamwalira chifukwa cha mazunzo a ndale, mpaseni support, mpempherereni, join her. Azibambo, mzathu anamwalira uja anamwalira chifukwa choponderezedwa ndi azimuna azinzathu. Panopa tisavotere munthu yemwe chipani chake chinatiponderezera anthu athu amene wawa. Kuvotera DPP kapena MCP ndi nkhanza zazikulu kwambiri kwa Malawi. Zipani zimene zizi zinatizunzira anthu athu. Saulos Chilima was in DPP, was frustrated. Saulos Chilima in MCP died because of the agreement, and this is a fact. We can't run away from this. Kawina akwiye, wina sakwiye, nakunena zona, Saulos Chilima anamwalira ndi azimuna oponderezana pandale ako MCP. That's it. Saulos Chilima anachoka ku DPP kukayamba UTM chifukwa cha amuna ankhanza omwe ali ku DPP mpaka lero vidakali komweko. How can you make an alliance with people who kill other people, or anthu ena akamwalira kapena if they are frustrated samakhalirana pansi kuti achite iron out ma differences? So we have lost a man kuMalawi kuti tinataya munthu wofunika kwambiri, koma Mulungu anatidalisanso kuti pasa very good replacement, Dalitso Kabambe, to take over the party UTM kupita chisogolo. Comrades, Malawians, it's not easy. Ena mazitenga zinthu zophweka. When we make one single mistake politically, panopa tikapanga mistake pa 16 September pano osavotera Dalitso Kabambe, dziko lathu lilibe sogolo. Sogolo palibiletu, because mu UTM muli anyamata omwe afuna akula pandale, komanso amene tikamvotera Dalitso Kabambe ndi gulu la chinyamata. Matthews Mtumbuka, gulu la chinyamata. The party has got future for this country. Chipani cha UTM chili ndi sogolo. Ena anu akuluakulu omwe mkuona anyamata awo akuthamanga, Matthews Mtumbuka ndi Kabambe, akuoneka achinyamata. Akuluakulu ena anu, aphunzitseni anthu, auzeni anthu chilungamo kuti anyamata amenewa pamene afika apa ndi pamwamba kwambiri, koma kuona zaka zawo zali pang'ono, meaning that the future of Malawians ili m'manja mwa Dalitso Kabambe ndi Matthews Mtumbuka. Inenso ndine wamkulu. Anyamata awa, Matthews Mtumbuka ndi Kabambe, ndi anyamata achichepere. Inenso ine ndine wamkulu pang'ono. These are my younger brothers, but I respect them. Akupanga zinthu zododomesa, akupanga zinthu zokondweresa kwa basi. No one can understand them. Amene sanapite mwina mklasi sangamvese bwinobwino anthu amene, koma amene anapita msukulu, civil servants, kwa anthu amene wa Matthews Mtumbuka, amene Dalitso Kabambe ndi Matthews Mtumbuka, these people are great men of our generation. Tiyeni tisapange nsanje. Dziko lathuli mwaliona kale. Olo mutati muone zimene zipanga ku UTM, kuchipani cha UTM, anthu amene ali kumbuyo kwa Dalitso Kabambe kapena Matthews Mtumbuka, kuli anthu ofunikira kwambiri kuti atakhala pamodzi, dziko lathuli within a week in office, anyamata amene wawo tizaona kuona zinthu zina, maansala ena zamba kupezeka. Maulcera ena azakhala atali, ena azakhala afupi, koma mkatengera lero limene zili zinthu kuMalawi kunoko, zinthu sizili bwino ayi. We don't need people like Peter Mutharika. We don't need people like this guy Chakwera ayi. Panopa kuMalawi kuno nthawi ya Chakwera inapita, nthawi ya Mutharika inapita, nthawi ya sapa ndi ya UTM. Koma UTM is representing every Malawian. Each and every Malawian is represented by UT, ku UTM kuku. UTM is representing anybody. Chifukwa chani akupanga represent? Taona ni manifesto yawo imene ilili. Sikuti kapena manifesto imeneyi nja UTM yokha ayi, is for the whole country. Chifukwa chipani china chilichonse chikapanga register kuMalawi kuno chimapanga zinthu zosangalatsa dziko lathu lino la Malawi. Comrades, zokamba zambiri ndilibe leroli. Chionanenso ndili pa kampeni yayikulu kwa basi. Ngati sindikuyankhula yankhula, mwafunsa azinzanu ndi mafoni angati amene ndimalandira pasiku. I get a lot of phone calls kuti anthu ndiawunikire za Dalitso Kabambe. Then maona ngati kuti nthawi yoti mwina ndikuyankhula nthawi zina imasowa, koma masiku asalawa tiona amene tayendere. Koma ndithokoze kwambiri kuti so many people amene mandimbira mafoni, ndimakuyankhani, mmakhutira. Thank you very much, comrades. Good morning.